Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Nĩ kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Nĩ Albaro, na ĩtha ti Albaro, nĩ DJ Alvaro. Right, shambiki pale tukise mitamboni ya KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, na nĩthĩ tikw'o, nĩthĩ twĩ suti mũndũ wakwa. Wathi ũsu ngwenda kũlekelew'a mitamboni nĩ wake winĩtwe nĩ Mbizengo. Wathi ũsu winĩtwe wa ELP, kyama kĩla kyũngamĩte na Rose Mulwa ũla ũkwenda ĩtya ngavana wa kaunti ya Masaku. Ĩkana mbũlekelya wathi ũsu wake Mbizengo wamba wĩw'a, ũsu wĩna atongoi ila menda ũngama nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Mũndũ ũyũ Rose Mulwa enda ĩtya kĩvĩlo kya ũngavana. Nake mũndũ ũyũ kwĩtwa Geoffrey Mutinda, nake ũsu enda wa MCA wa Kalama Ward. Nĩketha syĩthĩa Kalama nĩ mũguo makwata mũtongoi na atongoi nthĩnĩ wa kaunti nima. Ũikala mitamboni ya KTM Radio, mitamboni wĩna kwani wa mambĩta DJ Alvaro. ELP, Empowerment and Liberation Party. Tujijenge. ELP nĩ kyama kya ĩtecheni kwitũ, kwa ala matwĩe maikũlya tũkaumwa nĩkĩ Akamba. ELP nĩ kyama kya ĩtecheni kwitũ, kwa ala matwĩe maikũlya tũkaumwa nĩkĩ Akamba. Rose Mulwa na Sande kwĩtha na vision teno, kũtũetea kyama kĩseo twone maendeeo. Mheshimiwa na Sande kwĩtha na vision teno, kũtũetea kyama kyeũ kya ũtethya Mũkamba. ELP mbaitũ, ELP kino. Kyama kya ũkwatany'a mĩsyĩ yitũ, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya haki na usawa, ELP kino. Tũkĩnete Ngai mbee atongosye, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya kũete maendeeo, ELP kino. Kyama kya ũtethya Mũkamba, ũnĩko wa Mũkamba. Wakaaji wote wa Masaku tuko sawa na ELP. Tuko sawa. Wakenya wote tuko sawa na ELP. Tuko sawa. Tujijenge. Twĩthĩtwe tũikengwa myaka mingĩ Akamba, ĩndĩ yu twĩalilikane ELP nĩno. Kyama kĩĩ kĩkwĩtĩa mama maitũ nesa, kwongela vinya ikundi syoo na kwĩka maendeeo. Mũika witũ wa shida yu mwĩthe mwĩsĩ mwĩatethye, tournament yu twĩka mbingĩ syũkĩlya inengo syenyu. ELP ĩkwata mbau kĩsomo Ũkamba, mbasali nasyo inenganwe kĩla kana katethwe. ELP mbaitũ, ELP kino. Kyama kya ũkwatany'a mĩsyĩ yitũ, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya haki na usawa, ELP kino. Tũkĩnete Ngai mbee atongosye, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya kũete maendeeo, ELP kino. Kyama kya ũtethya Mũkamba, ũnĩko wa Mũkamba. ELP, msingi wake ni upendo, amani na umoja. ELP nĩ kyama kĩna tei na mwaitũ, na nauala kũyu mwatambũe mũno mbaitũ. Mwĩthĩtwe mũyũla yĩla maendeeo moka, wasya wenyu yu nũkwĩw'ĩka kyama kĩnĩ kyenyu. Alemavu onenyu mũtũĩte na kĩo, ELP yũkĩte ũvangũla methoi menyu. Ũima wa mwĩĩ ũsiwe, na ngalama ithewe, masivitalĩ maitũ methe ndawa no iting'waĩlu. ELP mbaitũ, ELP kino. Kyama kya ũkwatany'a mĩsyĩ yitũ, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya haki na usawa, ELP kino. Tũkĩnete Ngai mbee atongosye, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya kũete maendeeo, ELP kino. Kyama kya ũtethya Mũkamba, ũnĩko wa Mũkamba. Tusahau yaliyopita. Mazuri yako mbele yetu. ELP. Kĩtũnenge atongoi mate ũlũsani mbaitũ. ELP yaete ũkombozi Ũkamba. Kĩtũnenge atongoi maikwatwa maũndũnĩ. ELP nokyo. kyama kyaĩkwatwa Ũkamba. Mheshimiwa Rose Mulwa embe maũndũ me sawa. ELB yaete ũkombozi Ũkamba. Akamba uma itonĩ, ũyũ nĩ mwamko mpya. ELB nokyo kyama kyaĩkwatwa Ũkamba. Kyama kĩkĩte tũthwii mashinani kwĩ mwene nthĩ. ELB yaete ũkombozi Ũkamba. Ĩ rasilimali sitũ, ELB nĩ kũsũvĩa. ELB nokyo kyama kyaĩkwatwa Ũkamba. Mheshimiwa Rose, asante nũndũ wa ũtũne kyama kĩ. ELB yaete ũkombozi Ũkamba. ELB kyama kya haki na usawa. ELB nokyo kyama kyaĩkwatwa Ũkamba. Serikali yetu iko sawa na ELB. Mololo, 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 kelele. Wamama wanasema ELB ndio tosha. Vijana wanasema ELB ndio tosha, eh? Wazee wote, wana bodaboda, wakulima, walimu wote, madaktari wamekubali, wamemshika mkono Mheshimiwa Rose Mulwa. ELB mbaitũ, ũnĩko wa Mũkamba. Kyama kya ũkwatany'a mĩsyĩ yitũ. ELB kĩno. Kyama kya haki na usawa. Ũnĩko wa Mũkamba. Tũkĩnete Ngai mbe atongosye. ELB kĩno. Kyama kya kũete maendeeo. Ũnĩko wa Kĩla kya kwinũ kwĩkala wĩkwatĩlĩte nesa nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ kana wĩthĩa namo maũndũ ũkuo maendee na kwĩtha me sawa sawa. Ũmũnthĩ ũsu nĩ mũthenya wa mwiso, kwĩna sikũkũ ya Labor Day yambe ũthela nĩ kenda nao ũnĩ wĩthĩe makai, nĩthĩe makai maũngamĩte round kũu masokonĩ, kũu taoni syonthe, mataoni onthe nĩthiũkangie mbola mbola, kuma ĩla kũkyee nĩthiũkangĩte wĩthĩa kaĩ kumbĩ kwĩ angĩ mesio tũnga friends, mũndũ ũtaesa ona akethĩa ti Mũislamu akw'oko. Ũkethĩa kwanza akomanĩte, ekomana, emantha ekomana na Mũislamu va, at least makethanie na kw'oko nũndũ wa ũnĩ kwĩkosa mũsele nũndũ wa Eid Fitri, okay. Otherwise wĩ sawa sawa, kwoou na kwĩkala ii mwĩsĩ nesa ki ũnĩ, kĩla sikũkũ yonthe nĩyotanĩwa. O ũndũ wĩthaa ũtiw'a ala angĩ o kũla kwendee na ũtanwa, lika ũkw'o mũtane, na ĩndĩ ndũkese ĩtha wĩtana mũno, mũtũi waku kana mũnyanya waku ũla wĩ vakuvĩ etha nake aendee na kũmeta kana na kĩmeto kya kũĩa nũndũ wa kyeva, naku wendie ũsembanĩa na mastarehe. Kwoou sya o ũndũ ũtonya kwĩka ũkakũlya mbaĩ ũnĩ, ũnĩ yo twĩkalanganga ata, ndũkese ũsembany'a na mũsele mbee, ũlĩtwe ũnĩ bado mũsele ũithela na wĩtia bado ũendee, angĩ maendee na kũĩa, maendee na kwĩtha mena kĩmeto na kĩmako kya ũndũ wa kũmasya andũ moo. Kũu kĩla ndonya kũkwĩa yu ũmũnthĩ ũũ Labor Day nĩsu nĩyeneka nesa, na nĩngĩ nĩũkwĩw'a namo maũndũ nĩkwatĩana na ĩla mwĩtha mwĩiwe mwĩkalike wĩanĩ mwambe ũthyũmũanga nũndũ Labor Day mwambe ũtũngĩa Ngai mũvea at least nĩ kana nũkwĩsĩthya mwambe ũnenga silikalĩ ndaĩa nũndũ wa kwĩsĩthya namo nĩmavaluĩaa, nĩmew'aa mayenda kũkĩlangya na kũmaelewa athũkũmi onthe, o namo methĩawa meona kamũthenya ka ũthũkũma na ka ũthyũmũa. Naku ĩndĩ ĩthe wĩsĩ wĩ mbosi, na nũenda wĩthawa wĩ mbosi mũseo, ĩthaa wĩsĩ Ngai amũekeaa mĩthenya yonthe yĩ mũonza, lakini athinywa mũthenya ũmwe wake wa kyumwa, aikwĩa mũthenya ũmwe wa kyumwa ũsu nĩ wa kũmũthaitha na kũmũtũngĩa Ngai mũvea, lakini wĩsa kwĩthĩa andũ menyu aingĩ mũno mũno, kwanza wa kyumwa metũngĩte kwa very committed, very busy. Mekomitiĩte kana mekwatanĩtye kũũ na kũũ, kenda kwĩsyĩthĩa maĩsa ũlilikana kana kwĩ kanisa yĩ vandũ, maĩsa ũlilikana kana nĩmaĩlĩte kũthi kũmũthaitha Ngai. Kũu sya saa ingĩ, nake mbosi, wĩsĩ kwĩ mambosi mendaa athũkũma mpaka wa kyumwa, ũkasethĩa kĩla kwanza wa kyumwa, ona ndwĩsa ĩw'a ayũkũlya kana nĩwendete kyumwa. Ndũkew'a ayũkũlya kana ũnĩ nũũthi kyumwa, ndũkew'a ayũkũlya. Lakini etha ekwĩa, ũkethĩa aendee na kũkwĩa, ũnĩ nĩendaa ũmbĩke vaa na ũmbĩka vaa. Na vala vandũ ũnatialilye yo, ũimisyoka ĩngĩ ũvaminĩe na ũnĩ ũsĩ wa kyumwa mũndũ wakwa. Kwĩ kwauma mbosi, ũkesĩa no wĩna mbesa mũno, no wakwatie athũkũmi ma kũandĩka vandũ mũsyĩ kwaku makaũthũkũma. Sya namo ũkethĩa nũmashungũlĩkĩla. Ũkethĩa nũmosea matambya ala maĩlĩte o nesa, ũkethĩa mwatambany'a inyw'onthe. Nĩwĩsĩ kwĩ mambosi angĩ methaa me maseo mũno, ũkesa kwĩthĩa kwanza saa ila wona ũkesa ũmakitya maeneena na athũkũmi make, ũkethĩa o naku ĩvũte ũtamesĩ nesa asu naaũ, nĩkwona asu onthe ta, yani, ome asu me ndũũ mũno. Yani, ona asu ta ala ma friends, ala wĩw'aa wĩmeta ma the best friends, ala yani, wĩthĩa, ũsonethĩa, ala anyanya maku wĩsaa ĩthĩa nĩ mũtonya kũea ngewa syonthe, vai ngewa mũtaĩa. Mũndũ mũye ngewa sya mũthemba ũũ, mũkaea ngewa ii, ũkethĩa inyw'onthe mũlikanĩte ũlikana. Ũkesethĩa, ũkesĩw'a mũndũ akwĩa, aũme aya, ũmene monji vaaya. Kana eĩtu aya ũkwona maũngye vaaya, ũsu moĩ nake vu nĩ mbosi wake. Ũkethĩa onaku nũsaanĩw'a, asu meothe kũu, asu meothe kũu kwani, methe kũu kwani kwa kwĩna sikũkũ, nũndũ ũkwĩsa kwĩthĩa nũsaanĩw'a, ũsu wa mbosi wandĩkĩte athũkũmi asu ĩ, methe kũu nĩkĩ kwani metanĩa kyaũ? Kwani aũme asu kũmeũtavya ũ mbosi ata? Kyu kyo kĩtawa wĩa. Ũsu wĩtawa wĩa mũseo, na ũsu wĩtawa wĩa na rules and regulation, ũndũ ũtonya ũtindany'a na athũkũmi maku. Wĩsĩ saa ingĩ athũkũmi nĩmwĩsaa kwĩthĩa nĩmumĩtye mĩao. Athũkũmi maku ũkethĩa maumisye mĩao. Vai kĩndũ kĩngĩ ũkesa kũmaumisya. Nĩ kũmea, "Vaa ndikwenda, vaa ndikwenda andũ mũkuĩte tũthangũ, vaa ndikwenda, vaa ndienda mũndũ ũkĩte vaa nungĩte mwatinĩ." Ũkethĩa yu no nũsaanĩw'e saa syonthe ũkatindĩa complaining, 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 kana ĩteta ya vathei. Syasya ũkethĩa nĩwoosa matambya ma kwĩkala nthĩ na athũkũmi maku nesa, ũkethĩa vai kĩla mũtaĩa. Na ũinenga athũkũmi maku mwanya, wĩsyĩthĩa vai kĩla mũtaĩa mwĩ nanyo, mwĩ namo, ũkethĩa vai kĩla mũtaĩa mwĩ namo. No moye maybe ũkĩwe mũndũ akwĩa ũsĩ ũndũ kwa nĩnendaa ũtwaana. Mbosi kwa ndethye vaa ndonya ĩka ata? We wakwatangie waku ata? Weealĩangisye ata kwĩ na wesa ũkwata ũu? Nyie ndatĩte ngeyĩelesye ngaemwa. Ũkethĩa yu ngewa sya mũthemba ta ũsu ũkethĩa ta mwĩ athũkũmi, nenyu ta mwĩ amambosi, ũkethĩa ve kĩla mũtaĩa na athũkũmi maku. Wĩsaĩthĩa yu wona mwevundĩsyu, wĩsaĩthĩa ona ve kĩndũ ũkesona kyakĩkĩte kana kĩkĩtĩkie kwaku, ta kĩvithĩtwe kana ta kĩvithĩte kana andũ ata mekie syĩndũ ingĩ sya kũkũna chenga chenga, ndũkakyona kĩthĩtwe kwaku. Kwanza ũkesa kwĩthĩa andũ ũla watuma vau, na athũkũmi asu onthe wona mwavikĩĩa kwĩtha mwĩ social, kana mwĩ, yani mwĩ interactĩte, ũkesethĩa mũkwatĩanĩa kwa kĩla ũndũ w'onthe nesa. Wĩsaa kwĩthĩa kwanza aũme asu memina myei ta ĩlĩ ĩtatũ, wĩsethĩa asu onthe ũkethĩa angĩ mayasya mwana ũsu nĩ wa vau. Ũkew'a andũ mayasya mwana ũsu asyĩtwe mũsyĩ ũsu. Mwana ũsu nĩ wa vu mũsyĩ ũsu, ũsu nĩ Mũtũnga ĩ, ũsu nĩ Mũtiso. Ĩ, Mũtiso nĩ wa mbosi ĩ. Ũla mbosi na vaa ĩtheo, ũsu, kyu kyu kĩmwana kyake na ti kyake, akĩtiandĩkwa vau. Na onthe ĩngĩ wĩsethĩa ũmasyaĩtye na syana sya mbosi, onthe mavyata masyaĩtwe ũndũ ũmwe. Yaani onthe mavyata masyaanĩw'e. Kwa hiyo ũkesethĩa yu nũthũkũmaa kwa mũndũ, ũkethĩa andũ ĩla yatumiwe vu nĩ athũkũmi na mbosi, wĩthĩa kwanza vau wĩa ũla wĩ vo na ndyĩsĩ. Ndyĩsĩ wĩa ũsu wĩsaa ũthela ata. Wĩsaa kwĩthĩa mũthũkũmi ũsu ayũka kwĩa mbosi wake. Ũkona mbosi ũsu ayĩwa nĩ mũthũkũmi ũsu wake, mwĩa mbosi, vai ngwenda ũnenge kamwanya, nĩngwenda mbovika mũsyĩ. Nenda mbothi nĩwe ve mbũi syakwa ilĩ nathooĩtwe mĩtũkĩ sinambĩthĩa, yaani afya yasyo siendee naĩ. Nenda ũthi ndisĩla vu sokonĩ ndyosa ndawa nĩthee nasyo ngamba ũsitonya, na ndyamba ũkundya ila syenda ũkundwa syĩna mavũi. Wĩw'a mbosi ya ũsisyo ũkwĩw'a ũkũlya kweli nũkũka? Kweli ũndavĩtye ũũ no wathi ũũ nũkũka na ũnenga mwana nũkũka? Wĩw'a nũndũ yaani mwana ũsu ndesĩ ekala ũtevu. Na akesethĩa tita wĩvu nĩwambie ũkwata kamwana wamba ũsema mũsyĩ. Mwana ũsu wĩsethĩa simũ yaku ũkũnĩĩe, ndokũnĩĩe kwa ũthũku. Akĩte kũkũnĩa amba ũmanya vailye ata, wĩthĩie ata ku mũsyĩ, na maũndũ mailye ata kuku, na ve kyaũ, ve kĩndũ ũkwĩtha ũyenda, ve kĩndũ, yaani, wenda kũkũlya, ve kĩndũ ũtonya ĩtha ũyenda, maũndũ onthe me sawa, ĩĩ, na ũvangĩte kũka ĩndĩ. Ethĩa maybe yu ĩtha nũkũkũlya, ĩtha ve kĩndũ ũkwenda ngwongele, o kanini ve maũndũ vena kathĩna, ũimwĩaje ve maũndũ vena kathĩna mbosi, enda ũmanya kana maybe, kana ve vandũ ũkwĩw'a ũtonya, one toteũka. One toteũka ndenda ũye maũka. Ũkamwĩa, kwa ndũmĩe kakilivu nũndũ vaa, kala nĩ nako nambia ũtũmĩa kamba ũthela, wĩw'a kwĩa sawa sya vu simũnĩ. Akaũtũmĩa 2000, wĩmwĩtĩtye 1000, na ũtũmĩa 1500. Mwana ũsu nũkũkwenda ĩngĩ, na ndesa ĩkala ũtevu nũndũ onaku, ũtevu nake ndesa ũthũkũma, ona akaandĩka ũngĩ, ona akaandĩka andũ angĩ elĩ, ona makamwĩvya mbesa siana ata, maeseiwe, ndeseiwe emweanĩe bado. Kwa hiyo kyu ũsu wĩtawa Labor Day. Kwoou nenyu ta mwĩ mambosi, mũikaese ũtuma athũkũmi menyu mwĩsokosana namo. Nĩsomona matumĩte laini vaa Labor Day office. Matumĩte laini vau, at least mavikye livoti syaku, ũndũ ũkuĩte athũkũmi, na ũndũ ũnamombĩie mbesa. Syasya ũkesethĩa nĩwekalany'a na athũkũmi nesa, na inyu wĩthũkũmwa nesa, ũkĩlye moko suti. Otherwise, kana mekũlekelya ngoma yũkĩte vaa, ndĩsĩ nĩkwĩa nũlekelya yĩva, lakini ĩkasisya ĩla mũtambo ĩkũlika nesa, lakini kala ngũlekelya vaa, nenda kũlekelya kamwe kamaũvaya sana, ĩkana naku ũkwate kĩwanza. Kala mĩtambonĩ ya KTM Radio, mĩtambonĩ wĩna kwa DJ Alvaro nthĩnĩ wa Ũkĩwa wa Wĩoo. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Mũsumbĩ wa asumbĩ Yesũ, ũkĩlw'a, Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Ũsitwe nĩ matei Yesũ manene, na kyendi kyaku nĩnanasye we wa nguma. Ũsitwe nĩ matei Yesũ manene, na kyendi kyaku nĩnanasye we wa nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Wĩkĩte syama nene ngwina Tata, osa nguma we, ila nthũ syakwa syenda ũvinga wini, ũkaisonokya ũkangwata kw'oko kwakwa ta mwana waku, ũkambonokya ũkekĩa wathi mweũ thayũnĩ wakwa. Nĩkwinĩa Tata, na ũkĩwa wa wĩoo. Osa nguma, osa nguma Yesũ, osa nguma, osa ũtayo Yesũ, osa ũtayo, osa ũtayo Yesũ, osa ũtayo. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Wanyuvie tene ndeyĩsĩ Tata wakwa, osa nguma vyũ kũmevũnĩa mami nĩwĩsĩ nesa. Nĩ mũthũkũmi keka nĩ kw'oko kwa mũndũ kwanyuvĩte. Tata ngwinĩe ũmũnthĩ nĩtha mwana ndithaitha mũndũ. Ũkambonokya Tata, wĩ matei Yesũ, wĩ matei Yesũ, wĩ matei Yesũ, wĩ matei. Ũsumbĩ ũũ nĩ waku, osa nguma Yesũ, osa nguma Yesũ, osa nguma. Wĩ mũnene Yesũ, osa nguma. Wĩ mũnene Yesũ, osa nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho na nguma, Tata nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho. Kĩsese kĩla kĩkw'o. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho. KTM Radio. Yesũ nĩwaĩlĩte ngatho. Ngalama sitũ nĩwaĩlĩte ngatho. Nĩwaĩlĩte ngatho. Ngalama sitũ. Ngalama sitũ. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Na masaku. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Na masaku. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Kitui. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Kitui. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Nairobi. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Nairobi. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Ona Tunjenga. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Ona Tunjenga. Nĩwaĩlĩte ngatho na nguma. Na ĩndĩ nasindana na kyũmbe ũmbĩte. Nasindana na kyũmbe ũmbĩte. Yesũ, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Emanueli, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Emanueli, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Ũsu nĩ mwaki, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Ũsu nĩ mwaki, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Nĩngũkũsĩĩa, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Nĩngũkũsĩĩa, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Na ĩndĩ ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Yesũ, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Emanueli, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Emanueli, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Ũsu nĩ mwaki, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Ũsu nĩ mwaki, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Nĩngũkũsĩĩa, ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Nĩngũkũsĩĩa. ndasindana na kyũmbe ũmbĩte. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩlato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Sawa sawa, shambiki maũndũ mailĩ mũthemba ta ũsu, shambiki vala ithukĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio, mĩtambonĩ na kwa DJ Alvaro, nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya ũkewa wa wĩoo, ĩndĩ nĩona mashambiki kuma kũndũ na kũndũ maendee na kũmbĩa me mĩtambonĩ mpaka mwiso. Nao nĩ ĩmwe ati ĩmwe twĩyũmĩasye kĩwĩonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ wĩsyĩthĩa naku vala wĩ ndwĩ weka. Nĩona shambiki sugu ũkũmbĩa ekũya kũndũ kwĩtawa Mang'elete, akambĩa etawa Mary, Mary wa Mbole, akambĩa mĩtambonĩ kabisa, akambĩa nĩmũkethye mamu wake, nĩmũkethesye mamu wake ũla wĩtawa Esther wa Mbole, na ala angĩ onthe ma naku kwa Mũasa wa Ĩvala makũmũkethana. Na ũngĩ ũkũmbĩa etawa Eunice Mũeni kuma kũya ngalĩko sya Makĩndũ kũndũ kwĩtawa Mbĩsũmbyũ, Mbĩsũmbyũ kana Hotpot, naku kwa mũndũ ũla ũngĩ ũkwĩtwa Nyaĩka. Naku asu matwaanĩie vu na Nyaĩka, embĩa etawa Eunice Mũeni, akambĩa mũkethesye mamu etawa Rosie, ĩthe yake etawa Mwangangi. Asu me naku ngalĩko sya Mbĩsũmbyũ, na asu angĩ onthe nĩme namo mekale mĩtambonĩ ya KTM Radio, vala kw'onthe ithukĩĩsye ngalĩko sya naku wa zaidi sya Ũlĩlĩnzĩ. Wingile na vaa, waingila vaa twĩsĩle vaa Kĩbwesi, tũkang'okele vaa twinga ũsĩ wa Yĩũ, twainga ũsĩ wa Yĩũ, twambatĩlile vau twĩ Makutano, Makutano, soko wa Makutano wĩ vau, na ve secondary, ve primary yĩ vau, ĩkwatĩ my aunt kana aunty wakwa asomethasya vau, na ti mzee wake nake asomethya kũya Kyangino kũndũ naku ndĩsĩ sukulu yetawa ata, lakini etha e retired, otherwise sawa sawa, nĩ inyuonthe ndĩmũkethya inyuonthe kwa jumla, mwĩkola kw'onthe mwĩtha mwĩthukĩĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio. Ndĩkwĩa kĩkyo kĩsese kĩla kĩkw'o, na nĩthĩ tikw'o, kwa mũndũ methaa mailĩu, na vasongetwe vailĩu mpaka mwiso. Kwa ũu inyuonthe kũla wĩtha wĩthukĩĩsye, ĩkala mĩtambonĩ kabisa, ngalĩko sya naku Kyangino, welekele kũndũ kũngĩ kwĩtawa Yĩkĩta, Yĩndundu, kũndũ kwĩtawa Kasaini, na kũya kũndũ kũngĩ kwĩtawa Mwakĩla, na kuku kũngĩ kwĩtawa, kũtĩ kũndũ kwingĩ, naku kw'onthe nĩ kwĩa ĩkala mĩtambonĩ ya KTM Radio. Twasila ngalĩko sya Kambũ, tũng'okele ĩngĩ vaa Nzoila, Ngilani, twambatĩle Mavindini Primary, Mavindini Secondary, na Mavindini soko, inyuonthe mũkethekesana, tũthee ngalĩko sya Likoni, ngalĩko sya Athi Makutano, na ngalĩko sya kũya Mwakĩla, na kũu kũndũ kwĩtawa Lukenya University, inyuonthe mũkethekesana, na twĩeka ĩngĩ tũkesĩla ngalĩko sya Likoni, ngalĩko sya Chusiani, ngalĩko sya Mwaani, ngalĩko sya Ngilũnĩ, na ngalĩko sya na vaa zaidi sya Mũtwandei, ngalĩko sya Viani, na ngalĩko sya na vaa vangĩ vetawa Landi, inyuonthe mũkethekesana, twĩsĩla vaa Hillside, ngalĩko sya Mũtwandei twambatĩlĩte vu, tũkang'okele vaa Mingingo, twĩsĩle Ĩvĩngonĩ, twambatĩlĩle vandũ vetawa Kiunduani, na twĩng'okela ĩngĩ vau, tũng'okele tũkesĩle vaa Kĩuanĩ, ngalĩko sya Mũkanda, ngalĩko sya Nthongonĩ, nĩtavika mwĩw'a ngata makai. Ĩla nthome kũu, ala inyuonthe mũkwatĩthĩtye mĩtambonĩ ya KTM Radio, ndĩmwekwatĩlei nesa na mũthĩlũmya. Ngalĩko sya Ndarajani, inyuonthe ndikwasya mwĩ sawa sawa, mwĩkale mĩtambonĩ ya KTM Radio, nthĩnĩ wa ũkĩwa ũũ wa ũyĩ wĩthĩe maũndũ me sawa sawa. Na ĩndĩ yu shambiki kyaku kĩla ũkwĩka yu, wathi ũsu wauma, ũsu wauma mĩtambonĩ, winĩtwe nĩ pastor wĩtawa Pastor Dan, kana Pastor Daniel, lakini wenda no ũmwĩte Pastor Sankan Mbithi, no ũmwĩte Pastor Sankan Mbithi, ũsu wĩthaa na kanisa yake yĩ vaa Embakasi, vaa Pipeline vau, kanisa yake yĩ vau, yĩ kanisa nĩyo yĩumbũla mũndũ wakwa. Ndũkatate etha wĩna wasiwasi. Nĩona mũndũ ũkwĩtwa Jacinda Mũtindi wa Kioko, wa Kiome, asu onthe ndĩmoya Mose, I vibe, mũndũ wĩtawa Agatha Zora, na ngethesye mũsee waku wĩtawa Francis Kioko, Agatha Zora, nĩkwĩa ngethesye mũsee waku wĩtawa Francis Kioko wa Kiome, nake aketheka sana, na mwĩngethesye Kang'olo sana, na mwĩkola kw'onthe ĩthukĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio, na mũndũ ũkwĩtwa Anna, etawa Anna Kioko, ũsu nake mwĩa aketheke sana, e vala vonthe ĩthukĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio, na tiye wĩtawa Anna Wanza, kũu naku kũmũka sana, wĩ ngalĩko sya machinery naku, kana waumie machinery kana wakongie ngalĩko syĩva, inyuonthe mũketheke sana, na ala angĩ kuma kũna ngalĩko sya Kalama Ward, Kalama Nima, na kũya kwa Geoffrey Mutinda, ũla ũkwenda ũngama ũ MCA wa Kalama Ward, ndĩkwĩa mũndũ MCA Geoffrey Mutinda ambongethesya your mom sana. Ũsu nĩ mom, mũkethesya sana, ũsu nditonya ũkumbuka ĩsyĩtwa yake, lakini no ngwĩsa imanya, ngwĩsa ũtembeanga. Kũu nake aketheke sana, e vala wĩthukĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio, na ala onthe mashambiki ala angĩ onthe na kũu kw'onthe, ĩ Kalama Ward yonthe ĩthi nima, ndĩmwĩa inyuonthe kethekei sana, ngalĩko sya Masakũ, ngalĩko sya na kũu Kathiani, ngalĩko sya na kũu kũngĩ kwĩtawa Kĩteng'e, kũndũ kũngĩ kwĩtawa ata naku, ngalĩko sya Masakũ, ndĩmwĩa inyuonthe mũketheke sana, ngalĩko sya kũya Wote, ngalĩko sya naku kũngĩ kwĩtawa Kĩtandi, wambatĩle vu Kola, inyuonthe mũketheke sana, na mwĩkala mĩtambonĩ ya KTM Radio. Radio. Na ĩndĩ nĩnĩsĩ mbevo nĩyingĩvie yu, mbevo nĩyingĩvie mũndũ wakwa kĩla kĩvo yu, kĩla mũndũ ekwatĩle nesa, na mwĩkakũnĩa andũ kelele sana, mũkĩte kũkũna ũkĩ wa wĩoo o kavola kavola, nĩ kana wĩsĩthĩe mwamanya mwĩnese ũkosya ĩsyĩtwa kana mwĩnese ũtũma ĩkosa yũkĩlya yĩngĩ, kana wĩw'aa ĩvĩsĩ ĩkũnaa yĩngĩ, ĩkokĩla yĩngĩ. Otherwise, sawa sawa, kana mbo kwathũkia wathi vaa ũkwetwa Keletu Mbithe wake Ken Wambua wa Maria. Nĩ kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Keletu katune mbithe. Keletu katune mbithe. Nĩngũkwenda mwaka na mbithe. Nĩngũkwenda mwaka na mbithe. Ũtw'ĩke wakwa kana mbithe. Ũtw'ĩke wakwa kana mbithe. Nĩkwona mwangew'a ũu. Nĩkwona mwangew'a ũu. Kwoka mwakeletu mbithe. Kwoka mwakeletu mbithe. Nyongwanie maisha kana mbithe. Nyongwanie maisha kana mbithe. Ũmũnthĩ nyie mweni kweka ĩ. Ũmũnthĩ nyie mweni kweka. Ũsambasera we mbithe. Ũsambasera we mbithe. Nĩkwona mwangew'e tomo. Nĩkwona mwangew'e tomo. Tũmetho twaku nĩ tũseo. Tũmetho twaku nĩ tũseo. Tũlũlũ twaku nĩ tũlũmu. Tũlũlũ twaku nĩ tũlũmu. Katimba nako no kaseo. Katimba nako no kaseo. Nĩweta vyũ yu kana mbithe. Nĩweta vyũ yu kana mbithe. Kĩla kyokyeye Nĩ Albaro. Na ĩtha ti Albaro, nĩ DJ Alvaro. Kĩsyoke mĩtũngi nũ. Kĩsyoke mĩtũngi nũ. Kaa nĩko kwanza ndatia. Kaa nĩko kwanza ndatia. Maichenga. Joyata. Eya wanda. Mera. Saibukai. Siname sana. Ikokeni. Ewa Maria. Singilai. Apo. Syaweo. Ngatu Kĩmũyũ na Mũkatĩni Ndukũe, syana Kĩoko Mũtiso na Mũtheu, na Wakasielia, salamu. Shauri ya mambo. Wapi kule Philip Wambua? Na kĩveti Flora, na kana Dennis, Kamboa yani. Saibukai. Peter Mutua, vamwe na Mwalili Katunga, na mũka wa Mwalili Mwikali. Syana Mũtheu na Newton, Singilai. Area sya Kayole, Nairobi, shauri ya mambo. Amulu. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Mwingĩ. Ũya nũ? Ethĩanga o Kayole Nairobi. Kula kitu. Hakuna shida, hakuna shida. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Nĩ kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Alright, nĩ sawa sawa, shambiki kĩla mĩtambonĩ ya KTM Radio, mĩtambonĩ wĩna kwa DJ Alvaro, vala tũkwatĩanĩa mũnthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya ũkĩ wa wĩoonĩ. Ona shambiki mũsikali ũmwe wĩtawa Mike Kiuba, vaa ngalĩko sya Kitengela, embea etha vau ngalĩko sya Kitengela, embea Alvaro na kupata lauda endekelea, embea nĩ mũthaũkĩe wathi ũmwe wa mũi wa Kĩkũyũ. Ndiĩsĩ wa Kĩkũyũ nĩ mũthaũkĩe wĩva, lakini nĩngũmwosa kuya. Nitakufanyia special dedicate, Mike Kiuba, usijali wala usikatue ndo mtu wangu. Ona mũsikali, nakwa nĩkwĩa mũndũ wĩ Mike Kiuba, wacha nikutume umsalimie Beatrice Nyambura akiwa side za yule alikuwa askari hapa industrial area na akapigwa transfer akaelekea side za Nyeri. Msalimie sana, mpatie high five. Mpatie high five mpaka hug deep sana. Umwambie amesalimika, amesalimiwa sana na DJ Alvaro. Kwa hivyo mambo yakuwe sawa sawa. Na ngethesya mũndũ mũsikali ũla ũngethaa vaa ngalĩko side sya Mbangathi etawa Wycliffe Munyao. Ũsu nake mũsikali thaa vaa ngalĩko sya Mbangathi nake akwatie vau sana. Ũsu ndikwĩa kĩa vitii, kĩa vitii, bro. Maũndũ me sawa sawa. Ĩndĩ wĩkala mĩtambonĩ ĩsu na mwĩamba ũkwata kĩwanza na mbo mũkũnĩa wathi wĩtawa, nĩ mũkũnĩa OCS, mwenda mũkũnĩa ka OCS, kana mwenda mwenda keva nĩ mũkũnĩa OCS, kana mũkũnĩa ka mwalimũ, ka ya mwalimũ ngo kũna kiss kĩndũ kya mũthemba. Lakini kana mũmanthio kamwe kasio, lakini ndi kũlekesya kĩndũ kĩtonya kũbo, nĩ kĩmũkũkĩla sawa sawa. Kwa hivyo, mpate moja iwaburudishe mpaka mwisho. Sawa sawa, na mkae tuned kabisa ndani ya KTM Radio. Mitambo nĩwona kwa DJ Alvaro. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Nĩ kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Nĩ Alvaro, na ĩtha ti Alvaro, nĩ DJ Alvaro. Wendo witũ kĩumo niĩ nawe ũciaci, wangorire ũmbinĩ kĩandĩkĩrwo maĩtio. Kĩnjũria rĩtwa rĩakwa, niĩ ngĩkwĩra wa supu, ũkiuga ndekererio na ngũkore wabicio. Kĩnjũria rĩtwa rĩakwa, niĩ ngĩkwĩra wa supu, ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici. Ndoka wabici yaku woigire nĩ wanyenda, no kĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ switi tũtume ndũgũ. Ũgĩthaitha ndigetigĩre niĩ kĩraũni, ũkĩhũra kisi wa supu ngĩmĩamũkĩria, ũkĩhũra kisi wa supu ngĩmĩamũkĩria. Wendo ũcieci no ngwĩra ũcipindi, ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga, na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga, ũnjĩraga menyage nĩ rithathi ĩkandega. Ũthakaro nĩ sawa, mbũndi ũrĩ nayo njega, ATM yaku nĩ ndongu kũrĩ yakwa. Ona gũkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene, hawe ndowe ũrĩ sawa, thĩna nĩ matico. Hawe ndowe ũrĩ sawa, thĩna nĩ matico. Ũhũragĩra thimũ ũkanjĩra njũke gwaku, ũkĩhũra kisi mũcinga ũrĩ metha igũrũ. Tũngĩhĩtia tũhĩtanie njuge nĩ ndainũka, ũgakoku mũcinga no kandica niĩ ngerie, ũgakoku mũcinga no kandica niĩ ngerie. Wendo ũcieci no ngwĩra ũcipindi, ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga, na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga, ũnjĩraga menyage nĩ rithathi ĩkandega. kĩndũ ndathũkagia, matamarikia wasumbunga gĩa tete, matamarikia wasumbunga gĩa tete. Macharia na Kĩara mũkoma na Ciriga, ũgĩkanoneka ũndũ ndikanerwo ndioigire. Nĩ kwĩlũmya, kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Thakame tanaitĩka ũcipindia mĩamenye, thakame tanaitĩka ũcipindia mĩamenye. Mwendwa ũciesi no ngwĩra ũcipindi, ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga. Na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga, ũnjĩraga menyage ndĩ rithathi ĩkandega. Maitũ witũ ona tondũ ndũire niĩ ngũithaga, rĩu no nginya ũmenye ũikare ũrĩ na kopĩ. Kaĩ gatũraga karĩraga atĩ ngarĩ, maitũ ndũngĩkoneka thigari itikegie. Kaĩ gatũraga karĩraga atĩ ngarĩ, maitũ ndũngĩkoneka thigari itikegie. Mwendwa ũciesi no ngwĩra ũcipindi, ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga. Na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga, ũnjĩraga menyage ndĩ rithathi ĩkandega, ũnjĩraga menyage ndĩ rithathi ĩkandega. Salimia Shiriga sana na Mukoma na Kihara na Mashania wa Subu, Subukia, na ũngeithĩrie Maina wa Gĩthakwa, rafiki yangu sana. Waga tete. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩlato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Nĩ kwĩlũmya, kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Sawa sawa, shambiki, ende wathi ũsu we uma nthĩ kwa nthĩ ũsu nĩ wake etawa Wasubu OCS, wathi wetawa OCS ũinĩtwe nĩ Wasubu. Na ĩndĩ maũndũ mailye mũthemba ta ũsu, na ĩndĩ yu, ĩkai inyuonthe mashambiki, inyuonthe mwĩtha mwĩthukĩĩsye mĩtambo ya KTM Radio, ĩkai nĩeke yu special dedicate kwa kĩla mũndũ wonthe wĩthukĩĩsye mĩtambonĩ ĩsu ya KTM Radio. Kĩla mũndũ wonthe wĩthaa e mĩtambonĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kyu kya ũkĩ wa wĩoo. Oyu nenda mũkũnĩa special dedicate kuma vala nĩ nje yu, na kuma mĩtambonĩ ya KTM Radio, nenda mũkũnĩa kamwe kaketawa Ndaya. Ala mwĩsĩ nesa wathi wĩtawa Ndaya, ũsu wĩnĩtwe nĩ Franco Olobo Oluazo Magiadi. Ũsu wathi ũsu, nenda kũkũnĩa ũsu wa mwĩtawa Ndaya, wĩsĩthĩa kĩla mũndũ wonthe nĩwatumbĩa kana kwa kweli KTM Radio nĩyo mwiso, vai kĩngĩ ĩkaki, kĩĩ nokyo mwiso wa mawazo. Kwa ikala mĩtambonĩ ĩsu ya KTM Radio, namba mũlekelye kauta special dedicate kwa mũndũ wonthe, shambiki wonthe wĩthukĩĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩlato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Nĩ Albaro, na ĩtha ti Albaro, nĩ DJ Alvaro. Nĩ kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Nĩ Albaro, na ĩtha ti Albaro, nĩ DJ Alvaro. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩlato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Nĩ Albaro, na etha ti Albaro, nĩ DJ Albaro. Mtoto wa Kikuyu, ana nakupenda. Mtoto wa Kikuyu, mimi I love you. Mtoto wa Kikuyu, ana nakupenda. Mtoto wa Kikuyu, mimi I love you. Mbona una wasiwasi nĩkĩ mwendwa wakwa, wĩ mũtumĩa wakwa, ikana wasiwasi. Mbona una wasiwasi nĩkĩ mwendwa wakwa, wĩ mũtumĩa wakwa, ikana wasiwasi. Elewa mwendwa wakwa, Mũsyoki nĩngwendete, ndikakũtiga mwendwa, nyie nĩ mũthuri waku. Elewa mwendwa wakwa, Mũsyoki nĩngwendete, ndikakũtiga mwendwa, nyie nĩ mũthuri waku. Ororo naku mwendwa, usikuwe na shaka, mvumilivu hula mbivu, kweli mpenzi wangu. Ororo naku mwendwa, usikuwe na shaka, mvumilivu hula mbivu, kweli mpenzi wangu. Usome kwa hinya mwendwa, bila shaka nitangoja. Masomo ni msingi, soma hadi ng'ambo. Usome kwa hinya mwendwa, bila shaka nitangoja. Masomo ni msingi, soma hadi ng'ambo. Upate digiri na pia kazi nzuri, tuishi kwa furaha, hata watoto wetu. Upate digiri na pia kazi nzuri, tuishi kwa furaha, hata watoto wetu. Elewa mpenzi wangu, really I love you. Once again darling, really I miss you. Elewa mpenzi wangu, really I love you. Once again darling, really I miss you. Siwezi nikasahau, ahadi nakumbuka, ahadi nendeniana, nawaza juu yako. Siwezi nikasahau, ahadi nakumbuka, ahadi nendeniana, nawaza juu yako. Kweli. Nataka twende kwetu, wazazi wakuone, pia na ndugu zangu na dada wakuone. Nataka twende kwetu, wazazi wakuone, pia na ndugu zangu na dada wakuone. Rafiki, majirani pia nao watambue, uhakikishie ya kwamba mpenzi nitakuoa. Marafiki, majirani pia nao watambue, uhakikishie ya kwamba mpenzi nitakuoa. Usinitupishe mbao, kwani mpenzi tukienda, nilisikia ya kwamba mama yako ni mkali. Usinitupishe mbao, kwani mpenzi tukienda, nilisikia ya kwamba mama yako ni mkali. Baba naye ni mpole. Tuliza shesheni ya mama, tuliza mama yako, asifanye nitoroke. Baba naye ni mpole, kashesheni ya mama, tuliza mama yako, asifanye nitoroke. Baba nishamjuza, ako ready twende kwenu, lakini mpenzi wangu, twende kwanza wakuone. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩlato, kĩsese kĩla kĩkelemu, isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Mama ni mwenye furaha, anakungoja kwa hamu, wote wakungoja, anafanya hima ndali twende. Mama ni mwenye furaha, anakungoja kwa hamu, wote wakungoja, anafanya hima ndali twende. Mtoto wa Kikuyu, elewa nakupenda. Mtoto wa Kikuyu, elewa nakupenda. Twende kwetu ana, kuona wazazi wangu. Twende kwetu ana, kuona wazazi wangu. Baba na mama yangu, pia na kwenu twende. Baba na mama yangu, pia na kwenu twende. Kweli mpenzi wangu, really I love you. Kweli mpenzi wangu, really I love you. Usikuwe na shaka, mpenzi nitakuoa. Usikuwe na shaka, mpenzi nitakuoa. Lakini DJ Alvaro, na ĩtha ti Alvaro, nĩ DJ Alvaro. Lakini kwanza ana, soma ndali kwa bidii, upate kazi nzuri, kisha tuoane. Upate kazi nzuri, kisha tuoane. Nĩ kũlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Weke ya wendo su, namua, tuitonyeka, tuswĩtie mũno. Josephat Kitangi, ketheka, wone kĩveti kyaku. Domitila. Wokĩkũle. Area sya matu. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩlato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio. Sawa sawa, shambiki ndĩ kana kwa kuka mwana ũsu inĩte mũrembo ũsu wake wĩtawa, emwĩta Anna, emwĩta mpenzi wa Kikuyu kana mũrembo wa Kikuyu. Ne vata mũno na Kikuyu, otherwise sawa sawa, emwĩa kwanza e ready mpaka kwĩsa mũtwe wa kũamba ũkwona. Sawa sawa. Kwĩkala mĩtambonĩ ya KTM Radio, mĩtambonĩ wĩna kwa DJ Alvaro, tũkwatĩanĩe ĩmwe nthĩnĩ wa ũtukũ kana ũkĩwa wa kĩwĩoo nĩ kĩu kya ũmũnthĩ ũsu. Na ĩndĩ o vaesongetwe ũkũsongwa vala nĩ sya andũ aingĩ mwamina sapa, angĩ mwambĩĩsya ndina tene, lakini yu wakũna sapa nĩ sa maũndũ me sawa sawa. At least naku nĩkw'a wongelanga kawasya vala ũthukĩĩsye mĩtambonĩ ya KTM Radio, wongelanga kawasya kiasi, nĩ kenda ũsyĩthĩa naw'o ũkĩwa w'onthe naw'o nĩwetha wĩ mũkelemu kiasi kya kwamba wĩse kwĩthĩa ona mbĩa kũvulũkany'a masilia kũũ yĩ ikoni, nĩ ũndũ vaa KTM nayo ĩkũkwete, wĩona wĩw'o kĩwa ũsu ũkũnĩtwe kĩwe, kĩwe, kĩwe mpaka kwakya. Otherwise sawa sawa, kana mbe ũkathũkĩa ka latest kala kanaumie ĩso yĩthei kake Eric Mũthao, AKA Wamo Wamo. No mwĩto ũsu nĩ mwĩtaa bro, nũndũ ithyonthe masyĩtwa no mamwe. Na otherwise kwĩkala mĩtambonĩ ya KTM Radio, ngũthaũkĩa wathi ũsu wĩtawa Mpenzi Baby, Anna Baby. Wathi ũsu wĩtawa Anna Baby, wambe wĩw'a ũla umio yu latest, ana mũtwana harusi, harusi yake no naũthũrie, na ũkaona yu, ĩndĩ ũkona ka video ka andũ mwana vasũngĩtwe ona ndwĩkalĩla kĩtanda yu, wĩtha wũkilile tene, kwata kĩwanza mũndũ wa maine. Ana, eh, Ana, baby, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Nĩũkwona yakawa na vinya. Nĩũkwona yakawa na vinya. Ĩndĩ nĩ kwava mbee wa andũ ngakwenda. Ĩndĩ nĩ kwava mbee wa andũ ngakũsũvĩa. Ĩla wĩ mũima na ĩla wĩ mũwau. Ĩla wĩ mũima na ĩla wĩ mũwau. Ana, eh, Ana, baby, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. I'm in love you, my darling sweetie, yeah. I'm in love you, my darling sweetie, yeah. Baby, ngazovea ndotala kalama. Baby, ngazovea ndotala kalama. Ũkĩlya kw'oko ngwĩkĩe mbete. Ũkĩlya kw'oko ngwĩkĩe mbete. Ana, eh, Ana, baby, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. I'm in love you, my darling sweetie, yeah. I'm in love you, my darling sweetie, yeah. Baby, ngazovea ndotala kalama. Baby, ngazovea ndotala kalama. Ũkĩlya kw'oko kwaku ngwĩkĩe mbete. Ũkĩlya kw'oko kwaku ngwĩkĩe mbete. Mama, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Tabia syaku syatumie ngwenda, eh. Tabia syaku syatumie ngwenda, eh. Wĩnyivyo mwingĩ na mũuo, baby, eh. Wĩnyivyo mwingĩ na mũuo kĩna, eh. Ũthyũkana ngwĩkĩe mbete. Ũthyũkana ngwĩkĩe mbete. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Papa, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Ana, eh, Ana, baby, eh. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Yokana, ngwĩkĩe mbete. Ningena kwathie wa mũkotwa na harusi. Ningena. Nĩ kwĩlũmya na ũkĩ wa wĩoo. Nĩ KTM Radio, kĩsese kĩla kĩkw'o, kĩsese kĩla kĩ lato, kĩsese kĩla kĩkelemu. Isu ingĩ syonthe no nzĩlĩlo. KTM Radio.